Dann fiel mi nämlich Scheiten aus. Buchhandlung besuchen, ja, war so gut. Baby, schreiben. Wir brauchen noch en Bestseller. Ja, das hammer, Herr Quicknick. Mit deiner Noglerei. So, sie banscht schon wieder. Der Blechi wär so, der is ziemlich im Arsch, ey. Ja, Mann, lad die auf. Quicknick, aussi. Pass auf, der Besitzer wird alles, gell? Aber jetzt holen wir sie nicht mit rum. Kekse schön. Die kocht grad lauter Plätzerl. Du, wart einmal, ein Kocher is die doch geschickt, oder? Level 5. Der kann mir doch ein paar neue Rezepte verpassen. Damit nicht immer so en Scheiß kocht. Pater werden. Laserrhythmusapparatunterricht. Was soll das sein? Da gondelt meine Gelegenheit vorbei. Bericht erstatten. Pass auf, Level 5 hat die. Pilzomelett. Vegetarische Fish and Chips. Magischen Fischfänger. Scharfsaure Suppe. Her damit. Wie schaut's denn aus? Kochbücher brauch ich. Frittiertes Sandwich mit Erdnussbutter und Banane. Käsesteak. Gegrillte Krabben. Ja gut, muss langen. Dann los zum Banschen. Baby, warte mal. Kino hat schon wieder zu. So mal. Kann man sie besichtigen. So, mir schneit immer noch. Wie schaut's denn aus? In 5 Tagen ist Frühling. Du, so mal, ha? Hab ich nix aufgeschrieben? Achso, sie ist fertig. Ja, dann fangen wir halt. Ich schreibe dir mal ein Gedichtband. Das sind die Jahreszeiten unseres Lebens. Schreiben mer. 10 Romane. An Jupp hammer für Tunen. Den mann ich, kann der Luki besser. Do treibt er nix. Rumbasteln. Der blöd. Ja, Mann, erst mal duschen gehn. Dann pennen gehn. Kann besser ankommen. Pass auf, die gegrillten Krabben. Von der Melena. Ja, die Kiste, die lauft dauernd. Die schalt do gar keiner ab. Ja, kann denn der Plumbot, kann der kochen? Angeln kann er. Ja, da wir flüchten. Da is er, oder wie? Nächster guter Treffer. Ich werd gleich den Kühlschrank zusammenhauen. So, er arbeitet. Aha, sie hat was gelernt. Und das Bier is dann weg, oder? Wenn die was gelernt hat. Schon, gell? Das heißt, du kannst das grad einmal hernehmen. Alles, wie schaut denn aus? Kochen verbessern, so mal. Jeder möcht kochen. Lord. Simba Kampu. Zelkor. Abini. Pass auf, wir könnten eigentlich das Auto vom Picknick, das verscherbeln mer. Braucht keine Sau schon. Krieg ich ein bissel Kohle. Seht das? Dann schaut die ganze Sache gleich besser aus. Ribble for organs. Ribble for organs. Ich mein, als Verbrecher braucht er nicht so ein teures Auto. Ja, wir machen jetzt, pass auf. Wir werden noch Partner. Wir werden Partner in der Buchhandlung, hä? 7000? Geht schon. Wobei, macht ihr da. Partner im Krankenhaus. Eine Grippespritze bekommen, ja, lieber nit. Nit, dass der noch stirbt. Da hinten könne mer Partner werden für 15.000. Haben mer noch irgendwas Kleines? Tieradoption. Scheiße. Was Kleines hab ich nimmer. So, der Quick, der kriegt e Gehaltserhöhung. Lob ich mer. Ja, dann steigen mer halt noch. Wo steig ich noch ein? Und das war noch die Beförderung, jawohl. 12.500. Im Kino für 18.000. 30.000. Was ist denn das da gewesen? Im Café. Da steig ich ein. Dann haben mer drei. Geld einsammeln, also das muss ich auch noch machen. Anwesen aufkaufen. Machen mer das nächste Mal. Ja, Leute, wenn mer so weitermachen, dann haben mer bald die ganze Stadt unter der Herrschaft. Okay, Männer, wie schaut's denn aus? Der Quicknick, der duscht schön fröhlich. Jawohl. Das heißt, wir haben wieder ein paar Punkte gekriegt. Malerei lernen, ja, das auch noch. Das braucht er nicht als Polizist. Als Polizist muss grad zuhauen können. Herr Blechi, wie schaut's denn aus? Braucht er Strom? Da haben mer was. Nanga, Dushtidi? Nashi, Malat! Philomena, ja, wo kommt denn die da her? Kaputt bist du, geht nimmer. York Druzy! Pass auf, der Alois ist noch fit, gell? Den schicken mer dann, schicken da sie. Der Schnee ist zu tief. Ach so, das ist auch noch. Dann durchsuchen mer die Galaxie. Plumber bauen, bloß nik. Merkmalchips entwerfen. Ja, vielleicht kriegen ma noch so en Chip zum Koche. Kronk, Nuko, Nosh! Wie schaut denn aus, die Bleert? Ria, Nosh, Numa! Wobei, do mach ich Klo. So, Bredel, wie schaut denn die aus? Wegen der schweren Schneefälle. Schulfrei, Respekt. Lobe ma. Ja, gute Frau. Brotzeit is nimmer drin. Ja, Mann, kaa Panik. Kimmt glei. Sie is nik die schnellste Duscherin. So, ich dät mol sagen, was is denn kaputt? Die Schüssel, kann des sei?